Tau rotu he tua maasi ko mau kau to pe whaka wiki pa mo e tu koloria. Tai ngata atu ki ho asio pe mau au sia e whainga mari whakoloa e hota e se whiri koe ofa ta pe asio. Pe ia harea mo ua me he wheitu uni ka maasu mau ngai loto whare whakawhamiri koe whakamalo pe mo whakawhitai u haki atu e me mau ngai loto whare whakawhamiri. I kuna ka whakawhana ke whia e whroaga ulak mahina mau tu tamau e ulak sapati e mahina no ua February tau wafe mahonfu mahiwa. Ai haloto tai fia tu koloria ke ofalahi. E mo e tau hi malu mo tau hi hao ko ke whai maulave mo nua e mo soka ngai family masi. Amala to tona ki ngahi lerei ko to ape ka mata ka tauni. Ma hui whalaka mai e whanonga ki he mahina no ua. Ma kau whatapi whakawiki atu e mo tu koloria. Amala to tapu ki na mai ngai lot whare whakawhami toa ko to ape i a Aotearoa ka maha whitu takamuri pa nama toa fo. E tāpaka mai lota whare ho eiki maha matapuri. I whonga e kautaki lota mo si. Peke ngai lota whare whakawhamiri ko toa pe. Pe nāma ngai lota whare ko āki lotoa e whaingataa. Ko whaingataa ke vete kina pe mo wawai me lofu whamiri. O lotu ke tāpaka whawhuiki tui mai ki patu. Whamarati te mau whainga maria mo koe hoa tāko ni. Whatapui ata e pe mau mo ui ka masu kakai. Kolani pa mo whalawhala mo wheitu uni. Tāla e langi o kalaisi pa mo e kospe. Wa whaita mai mo e alo mo e lau maari maan oni. Amen. Tau kau whatape pa mo e lotu nei whai he tu koloria ta mo e whamalo lahi o tua. O hiko ne tak whanonga hao tau tu ta mātu mai. Kai katoa ki he ulak sapate o e wai mahina o e tau whakoloani. Hai haloto e ta e fia. Tau talanoa whatape pa mo e whatalanoa e pe te rake same te au o fulma fa. Ko nbe aho ko fuake siova. Ko tu ni siova ke tau fia ai mo haka pa mo neke. Ta fa malo la he ofa e tua. Me falava tau mo yo tau tu ta matu mai. I sapate uraki o wai mahina e wanoa tahiwa. Tangi mo tua ne o ta fia mari fe unga pe mahanonga. Ta pa falangi ki na sia so to fare ka ba family ka mo fala to fare ia o hoatani. Tau fofola hori to ia pe me he to he ni mai puka mo se porque to se si porque to fatupu ua vai porque versão fulma walu ua tolu pe mo ua fa o vesi ai o behono farea. Na fofola si o vai lohimi o ki kai lelei ke tangata ke tokotaha ka ngahi maana hatakoni ke ao moia. Na be he tangata ko fai eni ko hui mi hoto hui wa kakano mi hoto kakano. E whakahingoa e ni koe whewhine, koe uhi nei to oia mi he tangata. E sua wha. Koe e tuange he tangata e ne tamai mo e re whae. Kai pikitai ki hono waifi, ka tēnā hoko koe kakano taha. E meni, tāka me o tuake ne whamalumalu he koloa, pa mo e whafola o hoa tāni. E whakamare ko ni tau whanau mua ka taha ka hiwa whanau maari o e apini mo e whareni, tau toki hoko atu ke pōre mo e whanau o hoa tāni malo.
Tapi he awhia o tua mawhi o tau o torotonga. Tapati he lat whare ha moiofo, a mai hau e whanua. I tonga, pehe te whatamawahi ki he paremia e whanua ka mai kamunista ai pureanga, pa pehe kau no pere e awhio, kau taki pure, potonga ko toa pere pure atonga. Pehe ku whatamawahi ki he whuwhonga e lotu mo si, ta muha taki lotu. Ta me loto whapapalahi ki mō kai whuwhonga. Tapati ngai loto whare whawhamiri ko toa pia ki alamao, e tau inasi whatahi he whiho ngani i vio kolosi. Tā mō koe whainga mareni e tau tari rei motoki e tau proklama i loa au ike ko i vio kolosi, pa mi he potunga e vangirio a se asusera kai toka nusila, a parumi loto okala nusila i he whiaf sāpate en, ko e urak sāpate o e mahina noua o e tau afi mātahiwa. Ko he maswinau pa behe ki a se asustua, ma whai whatongi atu maki mōtolo i hoa tāni. O malao te mōtokoni mai o na se atu e tau proklama he ngahi wiki ko osi, te kore atu eke mōtokoni mai, te hoa tāni hono se atu ki e ara tokoni atu, i a ngai loto whare, i tau ataina ke tokoni mai ki tau ngā awe. Tala mono atu pa mai lotu ki mō ngai fufonga, tau ngi hoko atu kauni ko hapore mawahe, ma e tau whanonga u whai i he mo uini. Pa neonga u kai ko hame au whai ngofua, malawa noa peho tua ke ne hanga tari te kei. Ngai pea o kafa u hange ka tu unuku mai ke ne hanga o kapusia a ngai loto whare o e nofo. Ka wea haru peo no whakaukau ko e kakara taha. Ne son na ulau ka toi senesi
ua vai ko vesta havalu atolu ta mo ua fa e tala no ilo ki fine et faiva ilo ko ere soba na fanau I sia mane ta hiva fa no na behena ka ta fe fine ni he mo ua pe mo ilo mo malakoa I he et faiva he taimi ko ia pana no fomari mo no hoa pe au ha taimi ko hiko la he fe mo ikina ba kai ko ia pe ya vai taimi na fesitu aki o au pe ki ere meniti fainga ta o mo ui ha e poki na tae malawa ki whakakau ke lawa ke ikuna o vete kina e nofo maawai poko mari maawai ai loto whare o ele soma o se ngahi tau lahi mi ai ni whanongo ke wholofolahi hono malanga I kau I wanginio a hui pe a tokia hono loto ai o taimina e ului ai o ne taria si su hono ik mo whamu ui na lave maa whana whikau e kōsperi mo e wholofola mau pe I hono rau maari ia tau ne whakakau ke tau whoki mua o kumi hono hoa kore whamore more mo te lalanga a fi ofa aki na e kamata me huratu ofa ia au hatu ua kuna whaita tau he loto taha ke to e kamata whau aina nofu whamiri mo na loto whare ko tahe tala noa whaloloma kana hoko koe whakoloa ka inga he whakasi ose mo ui a whiwhineni mo no husi pa aniti o whanga e hanga e ele soma maka historia o ene mo ui pa mo maamani a ki kongarea mahinga o ke iau ke ahoni ahono mana koa o peheo no whakakau it takes a real man to realize that one woman is enough. It takes a real man to realize that one woman is enough. E kono whare a he whakakau whatonga ke ofia tu pe I ho whakakau. O lau tokua koe tangata mo ni I hene mahino I ko whewhine pe taha pe whiunga anoa ki hene mo ui. O lau tokua koe tangata mo ni I hene mahino I tokua ko whewhine pe taha pe whiunga anoa ki hene mo ui. Me tala no a honi ko tui o mahu inga pito, tau te fito ki he nofo mari pe ko nofo whabiri. Ka venga ko kakano taha. E tau e whabeni ma ko hiri, ne kaua tonga he tuu mo unga whamamani lahi, o whatatau ki ho tau population, po ho tau tokolahi whamamani lahi. I hengo mea e ua, ko e vete mari, pe mo e pā usi e whanau I api, pe ko e domestic violence. E ko ngo eri e ua na e tuu mo unga tonga he kalafi ko ia I mamani he ngahi tau gwengu osi. Pa nā koe tau osi. Na whai ono wheu ia poko hae palo parema te fito, o whekuki ai nofo mari, a ho tau kāinga tonga I mamani pa nāma tonga he ahoni. Kāinga, ko palo parema whakalirifu au pito eni, ko to whanga inga hiloto whare whakamani. Lawe ai bea kawha inga hiloto whare lahe ahoni. Ko whakaloloma taha, ko whanau koe uohi hiloto whare koe. E whai tūtū ne tamai mo whae, ka hono matu tāmaki koe fuesia e heki I whanau. Ai kona mo mamahi o e na whai tūtū. O tawataina tangata katoa pe maamani ki whai hane whai tūtū. Kai kai tawataina tangata I maamani mo whiwhine, ke hola takai, pe me he ola I whai tūtū na ke whai biau whai. Na ko tuka pore ahoni, o kuinu alo I mata pa kai nunu a gai lota whare lahi, ko uhi ko whehara ke whai tūtū ai tamai mo whai huspanit pa me waifi, e gai ahoni. Hoko he ahoni he tau palapare malahi, whakatonga he ahoni, kau he tū maunga he palapare o mari mawae huvai whakatapu, pe koe nofo mari. Ka koe whehu I, hae uhinga palo parema te fito. Ia te au lahi bono kai uhinga. Ka tūma ke tala noa te mama o wholofora a honi. O whakakau tala noa vesua wha. Me te ka situa miho tamai mo whae, ka ke piki tai ki huse panit pe ko waifi. Nā kai uhinga e whakatala noa e o tua he tala noa e ulaki mātu a. Pe koe tala noa e nofo mari. Ke whehi ai huse paniti mo waifi ki he whae pe koe tamai more ke mama. O kei whakamahoinga I pe mahoinga I a o mātua. Ka hono whakamomu a koe hataha o hiri o ki he huse paniti pe koe waifi ko hono mari o whanga ka wikai koe mātua. Hoko e palopale malahe ahori. Wha hoko e whikaula ke mātua ia ke ne hanga vai tu ua ke vete kina e nofo mari a ngahi nofo mari whakafo o whai ahori. Ko tui koe pore ni ma ngahi mātua. Mahoinga pito ke tau ilo tau sia kare mo tau whanakata ngahi mātua. Mahoinga e tau toko ni. Kai ia ape whakawao e tau whai tūtu ni ki haloto whare o e te tama mohano mari he ngahi ahoni. Ka uhinga e mari, ko taha ai o mea mari, una whai tūtu ni hina mea kotoa. O kai ala kapa a sia kare hono ua, ai nofo ai mātu ake ne ue sia ai nofo mari, o holo whai ngahi nofo mari lahe ahoni. Ka tui o mahoinga pito ke tau whakalala ngahi mātua, tau te whita ka te inatua e nau whanau ko lala. E mahoinga e tau pore e tau whanau hina o ke taravou. O age mo e whakahino hino whakatua ki ai. Mo tokoni lahi te tawala whai ke mau hano waifi, pe huse panito o whaanga lele.
Ka ko taimi no fomari he kai fai tutu ne o matua i ho me amari. Ko hinga e na no fomari ko naua una fai tutu i na me ko tau. O tau tokoni mo fare. Kai ke tau mapure i no fomari ai no fomari fo. Fala vea no fomari lahi ko higo te fai tutu ni ate o matua ia. Ai fe fine po mo tua ki no fomari fo. Pau be ka taimi ko pehe to ta. Sayanga ke foke ko matua. He ko te fai tutu ni mai o matua ai mo tua pe ko wai sofa. E mahoi ga bito ke tau fe whaka apa aki, he sia kare mo nofo koi. Ko hui ka lava ke mau luta nofo mari whaka o tua i ape ahoi. Ko rea ka kano taha ko rea mahoi ga bito. Nai fofua e ni me whaka kau e ulaki mātua hengo e tapu ite. Kia te au, ka ulaki nofo mari nai whai hengo e tapu ite. Ko whakatala no e wholofola, ka pehe o tua, kui kai lere ki he tangata ke nofo tokota. It's not good for a man to be alone. Ko wheu i ko hano uhinga. Ko tari o talano ake e tohi ko hereti, vahe wha. Ko uhi ka tō e toko taha e toko niofi toko taha. O wana aloi maha tangata no fumari. O hoko no palo pare mau ta e toko no mari e aoga kia. Ko uhi ka e tau no fumari inga hino fumari. Ko e aho ko matawai wai mo whai ngata ia ko huwaifi o whanga e toko ni ke teo. Ko e aho ko maha maha ki ko huwaifi o whanga e tau potu taha ke teo. Kaya hata e tau potu taha ke huse pani tiko hono mari o whanga tuku kehe ai o tua. Ka pau te whakanofo e whakatararani, kaya tahe tauputu tahe mafu o huse paniti ko o tua na mohono mari o whanga. Toki hoko mai o mātu, ko tu whiwhine, ko toko ua, ko te hina, ko tau kete, ko hafua. Ia taimi lai utau whaanga teke, ai gahi sia kare hono ua tolu mo e wha, ke mua i hoto waifi o whanga atu hoto huse paniti o whanga. Paku tūla mea ko fua e mari mawai mo vete mari, e whakataranoa e honi. Paku tui ko whakakaukai a honi, a fio he toa koe ke whiuma mo ata mai. But no whana, it's not good or it's not enough for men to be alone. Aia koe kai whiunga ke nofo toko taha tangata. Haa no uhinga. Koe kai malama he toko taha ngene a usia a kaweinga lahi taha o toa ki whakamamani lahi o i whatarano. Pero tui ko uhinga maari e peia. Te hanga he toa unuhi me waka o ata maa ai konga hano kakano o ne ngahu ya whiwhine. Ko hui ke toko ni ofi ko hono ao. Wharea he pāke o e siko hama wai. Koe ke uhinga nia ko si o lalo e huse paniti ki he whiwhine. Ka uhinga ko tokoni ofi. Ko mo whetokoni aki, ko ta whetokoni aki, e langa e whabiri le rei mo e mau mauluta e nofo mari. Ui kai malawa ke mau mauluta ha nofo mari, he whai tūtu ni wharewerema, a huse paniti pe ko waifia. O ku mahuinga apito, ai ngau e whataha, pe ko tuu whataha e whakakaukau e ko mea mari. Ke langa ha whamiri mau mauluta, mo maluhi api. Ko rea ka kano taha uhinga ia, ko whalute, pe ko uni o ha mea. Ko whatalano a hari ko tuu mahuinga apito. Ko tu ka pore a honi ko to kola he tau tolu. Ko hoko a honi ko pore he tau tau takatani o tau tolu. He whaka kau to kua ko to kola he taha o te whiwhine po ko te tangata ko me ulau he poini he talan. More ke maba. It takes a real man to realize that one woman is enough. To kua o tala ho to tangata mo oni. I he te iloi te mahinoi ko whiwhine pe tahi he te mo ui te au whiungai. Ka pau te talanoti he kakai tangata. O te ke pore i he lahe ka kai whiwhine o ki whakakau ko i hao ngahi o whanga. Ko tala noa ma one whiwhine ko ni, it takes a real man to realize that one woman is enough. Tokua ku tala hoto takata mo ni he te mahino i kia te kita, o te whiunga anoa pe hoto o whanga taha, pe ko hoto hoa o whanga. Ko e ahoni ko tala noa e ka kano taha, ku hoko pe ua ko e taha. Kai toi ilo ha whai kehe. Ko tui ko whakakaukai a honi ko ne omi mo ori ko ni ke tau tokanga ki ai. Ko ka kano taha, ko mea ia na whakahoko e he o tua kai gato. Taha mea mahange tau whatoka he talanoa a honi. Ko ka kano taha ko mea whakahoko e he o tua. Pena e whakahoko e he o tua. Ke tū mau mo no whomau i he o tua. Ko tahe palo palema lahi o e a honi. Kai ki tau mahino e ka kano taha. Ko tahe palo palema ko e no whomari. Ko kai ilo i ko hākua uhinga ka kano taha. Kia te au koe whakakaukau, koe mea ia na e whakahoko e he o tua. Kai ha mea koe kakano taha koe mea whakawhilawe e he o tua. Koe ha mea whai he tangata. He kono palapane maa peheni. Ka pau te tau whakakaukau whai tangata, e lava peke mo vete loto whare whani. Ka pau te tau mahino i koe mea na e whakautua no lalanga, na e mau luta mo tuu mau, pe tuu loa e no whamari koe. Ka kau hinga e whakakaukau e kakano taha, ko hoko e wā taha, pe koe mea na e whakahoko e he o tua. Talanoa e tohi sene si e whatalanoa a honi. Hoko te ai talanoa mo seso pehe. I whakakaukai no family.
Kai longa mea whakahoko e hotua, kai atake tangata ni whakamawai. O whehuia lahi ai I siu koe ni. Ko hiu tau tala noa kai hapalo pare mai o whewhine po koe waifiu, ngofua ke whakamawai. Ko whakatala noa ui kai malawa e he tangata, ke ngofua ke ni whakamawai. I whakakau koe ni kai gato. Oua na hoko tono no ho mari pe ho ofanga. Ko poine ke si tu ai, ke me ho mari pe ho ofanga. Mora ke mama. O kai hoko ho tau tono no anga pe ho tau fai ke he. Ko poine ke makatu ngai ke te hanga vete kina no fumari. O stala mai volo folai. Ui kai ngofua pe atagi ha tangata ke ne vete, a hono family, pe ko no fumari. Ko no fale ke mahino ange, ui kai hoko e palo pare ma pe ko fai ngata, pe ko feto ke aki. Pe ko masiwa anga no fumari. Ui kai mo ua no fumari. Ko ha isiu ia ke malawa ke te tala ko poinia ke vete hato mari mo kita. Mora ke mama. Ko hui ko tau whakakau whakatanga tau teke palo pare ma ke whai tutuuni I he nofo mari mo vete kina nofo mari. Mora ke mama. Ui kai ko palo pare ma ko ia e whai tutuuni whakatuku I he nofo family. Kia te au kai hamea whakahoko e hotua ko mea ia e hotua. Ko kakano taha ko mea na e whakahoko e hotua. Nā pau ko mea na e whakahoko he hotua tau mo ki tau tolu ke tau piki mate ki ai ki tā ngata ke mea. Nā kui kai malawa he tau tono no, peko whehala ki, peko hoku mari, peko siakaro e tau nofo, ke whai tutuuni e palo pare ma he nofo mari. Mōre ke mama, kai gatonga. Ko ki hanofo mari hao hao. O whakatotu niwe ngahi whe tono no aki he ranga e nofo mari. Ai mātua whai whikau pia nā mo hatahape. Ka kui kai ko mea fua ia ke ne hanga o vete ai ai mau luta o whakina na langa he hotua. Ka mau tau tui ko nofo mari ko mea na langa, pena e whakahoko he hotua. Pea tau ke tau turi tau ke mau luta mo tu mau, pa mo nofo aki mau ko ia. Ka mau ko mea na e whakahoko he hotua, ta ko mea whi mau ke nofo mau, ke tu mau I he hotua. Ko pau ke tau nofo mau, pau ke tau tu mau I he hotua. Kono ua pau ke ulunganga, mo ui whakaotua mea koe o ku kakano taha. Ko taha ere meni koula kakano taha, pau ke whakaotua tau ulunganga. Hagepe koe ni. E ofa e huse baniti ki hono waifi, o tatawa e pehe maamahaki, mo ui lerei, masiwa pe koloa ia. Palo parema pe ikaha palo parema. E kei whai tatau pe ofa e huse baniti ki hono waifi o whanga, o tatau pe waifi o whanga ki hono huse baniti. O kui kai ko hoko e palo parema ke hoko ia. Ko isiu ke whai tutu uni a kai ngalo e whai tutu uni, ai ula o wha pe koe o tua e te koe te mo. Maho inga pito ke o whai ho mari. O au ke he tau patu taha o whai ngata o whekuki mo ia. O na hoko e palo parema ho waifi o whanga, pe ko huse baniti o whanga, ke situ ai ko ha isiu pe ka poini ia, ke tala noa ki holoto, ko whainga mareni ke uvete ahu mari. More ke mama. Kia te au, ko mea peta hune hanga o puke mau e tau nofo mari ko ofa ai o tua. Ko tala noa e ulagi ofa, ko ha ofa ulalanga he ofa ai o tua. Pea ka pae maone tau whi ofa, ko uhiko kalaisi, mohono siasi, mohono family, e kei tu mau pe nofo mari. Ko hano ua. Kai kata pe ko mea ia na whakahoko e hotua. Ka koe kovina ni te pau ia ai tangata pe e taha mo whiwhine taha. Whatongai mea mhau inga koe kakano taha. Koe kovina ni te pau na whakahoko pe na langa I he wā e tangata e taha mo whiwhine taha. O kui kai ko tangata e taha mo whiwhine toko nima. E tala nohe conspiracy o nena e talange si su ke whiwhine sa meria. Ko wheho use baniti. Pene whakamatala e toko lahi. Na te kei hapiriote na talange sisu, I he whakakau ke ne hanga o talange whiwhine, ko mo ulaloa ke hanga hala, te hange ko tūri e kina mehe mou. Whatongai tala noa. Na kei whenga pia sisu ke ne hanga o ange whainga maari o whiwhine, o kia ho matapā ke solova ho paloparema. Te au ka taimba talange whiwhine. Eiki. O mimo e vai koe ama aku ke wini, ke o nang toi ongo sia mai ki heni, ke utu. Ia taimba lehu tau mea fua aki paloparema e takata mo whiwhine. Pea vai tu ua e tau bu ai whakamoi e tu ai ki kakai ko ia. Ko hui ko tau mea fuhe tono no. Kai ka tonga. Kei holo anoa e keresu mo e ofa e o tu ai ia. I he palo parema ku whikuki whaaho mo e mari. Paka huse paniti paka waifi. I he ahoni. Ona whai ange ko teke utua e palo parema ko tau mea fuha ia. Ke tau whai tutu unia ki he nofo mari. Ka tao mia pe lango mia ai. Ai ofa mo e whakamore more e o tu ai e te koe pia mua. Ko kovina nite ai toko taha. Paka whiwhine taha mo tagata e taha. Tagata taha mo whiwhine taha. Ka kui kai ko tagata taha mo whiwhine tola. Ko rea mari ko kovina nite pe koe fua kawa. Ko hinga rea mari. Whakakau whakahe pelu. Ko kovina nite pe koe fua kawa.
Ai ko na fai longa ko ngo be ai ua. Ko ko hinga ko tangata mo tangata. Ko se fine mo tangata. Ko mo tolo maluga taha o nofo marina e kamata ya atama mo i. Na mei ataki whakakaukau a honi. Whaheratiko a honi. Ka pauna e atama mo atama. Ka kohire a fio toa kai feunga ke tangata mo tangata. Ka ko tangata mo fifine. Atama mo i. Ka uhinga e whaikeke o tangata mo fifine o atama e ko i. Ko a honi muhanga he whainga filosofia e a kaupoto e a honi. Ke kuanga e a honi. O liriwe mea nai whahe toa ke feunga mo tangata he aho. Me tala noe ngo tapu ke tangata mo tangata fefine mo fefine. Anga fefe ke tau tui ke poto e tangata. O hiri o ia he maubaluta o poto o tua. Me tala mua me mua he ngo tapu. Kai nga tonga. Ko mari ko tangata mo fefine taha. Ka kui kai ko tangata taha mo fefine ni mo whaiat. Ko whakakaukau ia no fo mari ko kominani te pau. Ai tangata e taha mo fefine taha. Ko huse pani te taha. Mo no waife taha. Ko waife taha mo huse pani te taha. O e pore he toko lahi. Ka ke pore he toko taha. Kono wharea mo oni. Kia te au ke whatalano e honi. O e whia tangata aki a toko lahi. Ka inga tonga. Tau te whito ki haa tangata. E te tala tokua koe lahi taha te kakai whiwhine koe mea ku lau. Ngone whakatalano e whiwhine koe na ulawi kia nei. A Emma Soma. It takes a real man to realize that one woman is enough. Ka inga tonga. Talanoa ki holo tonga. Heu se paniti. Whiunga pe i ho waifi o whakaitaha. O e toi hila ki hema mo matau, o toi whakakaukau ki hiki whakalaka, me he loto whare o ou na o atu he o tua koe kakanotaha. Mana tui koe kakanotaha koe waifi, na e whakahoko e he o tua i hiu spari ki betaha. Ui kai ha ata e taha o i whakawao. Taha nea mahuinga ere merit koula o i kakanotaha. Ui kai ha ata e taha ke mapuna hake ha whakawao me loto whare o nofo mari. Koe aho be whakawai huse paniti pe koe waifi, koe kamata e lalanga koe whisitu aki. Patongai maori koe ia. Koe aho pe te whakawa, koe rea whakawao, koe kupure whakatiki tatu. Kai taha whainga maari huku maari ke tala noa mai. Ko aho pe kurea, ko aho pe utala noa, ko aho whaitu utuni. Ko aho pe kupure he mea whakapaanga mo hafu. Ka si longo noa, si longo taipe mo whakalongo hoto mari o whaka. Ka inga. Koe whakakaukau ia o kakano taha, wikai ha ata, pe koa i misi o whakawao, koe pure whakawao, koe pure whakatiki tato. O anga hawhainga maari ho maari ke tala noa mo koe. Tala noa mau pe ki ai, huhua ki aholoto, whakatala noa ke mo whemahinoa ki he mea kotoape. Koe nofo maari o kunatula pe. Ka kui kai whakalewere vai motu atangata, ka si longo e motu a whewhine. Koe whakao what. Ia taimi whakaukau e whewhine he taimi lahi, kai te hano mahuinga ki motu atangata. Koe taimi au lalanga e whakakaukau, mahu sayang ki au situ atau whoki au ia. Ka kai tangata, ka kai whewhine mahu inga pito ngai maari. Tau tokanga ki whamahuinga i ho waifi o whanga, i ho mawaa whikau aki. Oana ke whakari ari kia te ia, u maulalo ia te koe. Tahe pala parema ka kai tangata he taimi nihi, nau whenga ke teke tokua ko nau tolu maalunga he haa whewhine. More ke mamao. Ne kai uhinga si isuia ke maalunga ko pesete te au, ka hive hiva ho mari, pe koe whewhine. Koe whakatalanoa koe, i he lao e tohi tapu, te aua atama te aua i. Mahuinga tatau pe tangata mo whewhine ki he o tua. Ia mea fua e o tua koe i hawhai ke o tangata mo whewhine. Ko taimi lahi ko tau tolu tau hanga tala e whai ke. Toko au te maalunga kai maulalo hoto mari. O whai ho mari ke whai tatau, mo ere ofa ki a te koe mo ofa ki a te ia, i he mea ko toape. Oana ke talaage ko mari koe i hano mahu inga. Tahe he rea whatu o tāmaki. Mo rea whakaholomui he anga nofo whamiri. Ka ko hawai taimi ko marawa e huse paniti kono mari. Ka ke te si hano mahu inga. Ka huse paniti. Ko whambe ke whamanatu ka te ki tau tolu. Whenga ke talaage ho mari, o ko mahu inga whau ki a te koe. Nga he waifi, ka mahino ke huse paniti o ke mahu inga ia, i he ane maui. Ko whakakaukau ia hono ua. Whakakau whakase ulawe ki ai. O ko maa whana mau pe ai ka kano taha i he whaita tau o i kai ko whetoke ke he aki. Taha mea mahuga te ulawe ki ai. Ko ka kano taha o maa whana mau pe i he whaita tau ka wikai ko whetoke ke he aki. Mea kui ko ka kano taha. Ia tai mina hukau maa whana tatu he whaike ke he mo whiharaki. Kai moko sia ai whaita tau. Kainga. O e hoko ho tau whetoke ke aki. Ko ha mea ia ke tau maa whana tatu ruai. Kai moko sia e waa whikau aki ke he whaita tau. Ko nofo mari, ko tau maa whana i he mea te si whaita tau ai moto waiso whana. Ako tui ko pore rea. Ko mea une lalanga maa whana. Ko mea une lalanga tu kau ai nofo mari. Mo nofo family. Ko mea une tala koe ai whaka o tua e ungaga o nofo mari
ai family mau maluta I tonga mo mamani a honi ko hana fo mari o ma fana mau pe I he faita tau ka wi kai ko fetoke ke aki o e be tau fetoke ke aki o no fara ta ha o pai be ke ta faki tau sio ke me ko tau kai nga fe mo to wai so fa ka lava ke tau tu fata mo nga unu fata he ko nga faosi o no fo ko tau tu ka pore mau inga ia o no fo mari e whaka kaukau e ka kano taha. Ko ka kano taha ko whaka kaukau taha. Lau maari e taha. Loto taha. Tau mua taha. Ngau e whaka taha. Loto whare taha. Mea taha. Ae ka ure ere menit kou laia o ka kano taha. Na tulape. Pau ke tau whaka kaukau taha. Na tu huse pani. Ke mau ke taha o te whaka kaukau mo to pani. Ke lau maari e taha mo ia. Loto taha mea ko toa pe. Wai ke loto keke. Tau mua taha mea ko toa pe. Ke langai family. Mo ki whanau. Mo sias mo whanua me nofu. E kai ko e pe, kau tau ngā unu whataha mo ngā unu whataha, ki he lelei whataha ai whāmiri. Tau loto whare taha. O te ai ke ua loto whare husi pāniti po wai. No whataha he ni ngā ale taha te whai tonga, loto whare taha, ai Amerika. Mea pore pore kau tangata tokola. Hiki whanua mei tonga, te ai me loto whare taha. Ha kumi ngā ui kum whainga maari e, to e kumi e hono whainga maari ke amo loto whare ke i he. Whakakau kau e ka kanu taha ko loto whare taha. Ua te langa hau loto whare ke ua. Kono to fare ko da la nga ki kono fo mari ko ia pe ko ia. Me fa si pa we tau meta. I herea nga aue to nga mo ui mo ka vinga o no fo mari. O toi ko pore ba huiga tahia o ya honi. Rai va talano ane afi pa ma fa nai e fa kau ki va ofi ko no fo family. Le ha ta tani o fa o ki rea ke no fo mari mo no fo ka taki. Pe fa ki rea ko ni. If you says two rabbits, both will escape. If you says two rabbits, both will escape. E ka pau te ke tūri hango la bise ua, lo ua ki na ua ko pau ke na mōre pete na hola lo. O ku na tūla pehe a nofo mari. Ka pau te ke whakakau ki ka toi kumis ke ua. E mōre, mōre. Ka husi pāni tu mga wife, tau kumpe ke la bise taha, ka pau. Ko aho ke te tau kumi ai ke ua, e whakaofa e, te whakaofa ka ko kita. Ko tui ko pore lahi taha o ni, ne pore I tau tō. Tau nofo mau he taha, o mau luta o nofo mari. Ko e kakano taha ko taha. Kai toi ilo hawhai ke hia, mere moha ila. Tau mālama taha, whakakau taha, loto taha, kawenga taha, tau mua taha, tau mea taha, tau loto whare taha. Kai ko e pe tau lau maari e taha, ke langa maa whana o nofo mari. Kawenga, ko e kakano taha. O hoko pe wa ko e taha ia kalaisi. Ke tau lotu. E o tua mafi, o whawheta I lahi atu. Ke toi pore ki mato hea ngai mau nofo mari. Ko e mau lotu ke tāpa ki mai ngai nofo mari tonga ko toa pe I mamani. Moha whetu ho mau kakai, moha kakai. Watawange o tua ke hoko ngai nofo mari o aho ni, ke mau luta o lalanga ia kalaisi isu. Ka more mga tuunga o mo ui ko kalaisi, ko hinga mo veu e ngai noto whare lahi o e aho ni. Wikai malawa he kolo ai mo panga ke hanga o faito o kafo e loto fare o family mo no fare. To ko vete mari mo mari mawa. Ko sisu kala speta. Ko ia faito o lahi taha mo tau potu taha. Ke hanga whakafoke mea nai more ke ma. Mea nai mawa ke ma luta. I hevi mo lau bari o ato nai suma. Tāpua ki mai o tua. Si ngahi no fomari ko toa beso mau kainga tonga. A te aloa mo tonga mo feitu. Mo ha feitu pe mamai. Ko mau kawenga ke mahu inga. Te ako mahu inga e kakaro taha. Ko hiko kalaisi. Mau whae lotu ni a kalaisi. Ka koia peho mau whamo ui. Amen. Mamalao te mo mea mai ahon ko hiko tau. Whianga whalau mari o ike, sāpate. I he whiawhi. Mo mea mai sāpate ka hau e taimi. Ni mai whiawhi. Ahoko te sori katkari tau programa ko ia. I he iwi o kolosi sāpate ka hau. Tau siausi. Te mea tau reti o tama. Mamalao te mo tokoni mai. Te kore te mo tokoni mai yono sea atu. E tau programa. Mo mea mai he pōtu site. Tai fitu tō noa, te uiheni ki whakakua te tau kōwhara ta tau pe I he wike a pōmuko. Tana monua te pamelotu sa mongai fofonga, tau te fito ki ho monofo pari. Kawangi ho tua kere whapūturu ki potoro, a ke resto bua ai o tua ki tau nofo mare a wharaisi. Mō mea, o tua awha eki asa. Tana monua. Here I come.
no